peb yuav ua zaj nkauj kuv muaj lub npe hais tias Kuv moo ntawm qhov chaw dlawb tus. Lub sij hawm no thov caw xib hwb Txawj Pov Hawm thov Vajtswv pub txhua peb tug lub sij hawm. Peb koom siab peb thov Vajtswv. Vajtswv tuaj yog peb sawv daws Leej Txiv tus Tswv uas tsim ntuj tsim teb, tsim peb sawv daws thiab pub peb muaj txoj sia lub zog nyob los txog rau hnub no. Koj tau coj peb sawv daws txoj hau kev ua ntu zus, koj tau coj peb tsis hais kev kawm ntaub kawm ntawv ua dej ua num, koj tau puag peb rau ntawm koj lub xub ntiag ua ntu zus nyob los txog rau hnub no. Lub sij hawm no peb txav sawv daws txav rov qab tuaj ua ke rau ntawm no, peb los ua koj tsaug txog txoj koob txoj hmoov, txoj kev noj qab nyob zoo thiab lub sij hawm koj pub peb tuaj sib ntsib ntawm no, peb ua koj tsaug. Tus Tswv, peb thov lees rau koj hais tias peb yog neeg txog neeg txhaum, los ntawm peb yog roj ntsha ntawm Adas thiab Evas. Ua li ntawd muaj tej yam kev txog kev txhaum nyob rau ntawm peb lub neej, los ntawm tej lus hais, lub siab xav, tej uas peb lub qhov muag saib los rau tej dej tej num yam twg uas peb ua tsis haum kho lub siab nyiam lub sij hawm dhau los. Thov Tswv Yexus koj cov ntshav sau tus npoo khaub lig los ntxuav kom peb dawb huv, es muab peb lub siab ua kom mos muag, kom peb tuaj pe hawm koj nyob rau hnub no kom yog ib qhov kev tseem ceeb dawb huv uas tsim nyog txhawb nqa koj lub koob lub npe thiab tos txais koj txoj lus coj los mus ua dej siab dej ntsws, ua zaub ua mov yug peb sab ntsuj plig lawm yav tom ntej. Tus Tswv, thaum peb txav tuaj ua ke rau ntawm no, peb kuj thov koj pub laj lim tswv yim rau cov uas yuav sawv cev ua koj tej dej tej num hnub no, kom lawv yuav tau lub tswv yim ntawm koj los mus coj peb sawv daws rau kev pe hawm koj. Thov koj ho pub lub laj lim tswv yim cim xeeb zoo rau peb sawv daws cov uas tuaj rau chav tsev no, kom peb muaj lub cim xeeb zoo los mus khaws koj txoj lus, los mus hu tej suab nkauj qhuas koj, thiab ua koj tej dej tej num ntxiv rau lub sij hawm yav tom ntej. Thov koj pub lub sij hawm zoo rau peb, muab koj txoj lus, txhua yam kev suab nkauj thiab tej lus peb hais hnub no fij rau koj, ua hauv puab tshuaj tsw qab fij pub rau koj rau lub sij hawm peb pe hawm koj no mus. Peb ua koj tsaug, peb taij koob thov moo ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe ua zoo. Amees. Lub sij hawm peb txav lus zaj nyob mus rau lub npe Vajtswv yuav nyob mus li ib txhis. Koj xav tau thov caw txhua leej txhua tus koj los muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws. Zoo siab rau lub sij hawm tav su no kuv tau muaj feem rov qab los ntsib peb tau ib lub sij hawm ntev loo, tau ib lub xyoo tuaj kuv tuaj tsis txog rau peb lub tuam ntseeg no lawm. Kuv kuj niaj hnub nyob rau hauv Npab Foob tab sis mas kuv tsis qee tau lub sij hawm tuaj koom peb kev pe hawm. Lub sij hawm hnub no kuv kuj zoo siab tau muaj feem ntawm cov thawj coj lossis cov tus tswj dej num nyob rau hauv peb nyob sib ntiab lossis peb nyob Hmoob rau hauv lub sij hawm no ces kuv thov caw kuv muab Vajtswv txoj lus faib rau peb lub sij hawm tav su no. Lub sij hawm tav su no peb kuj paub hais tias muaj ob peb txoj hauj lwm uas tom qab peb pe hawm tag, peb ho yuav ua tej yam hauj lwm cov li tias peb yuav tsa tej pab coj lossis peb yuav tsa ib pab tsa xwm nyob rau hauv peb lub nyob no kom muaj ib pab los mus điều khiển, ib pab los mus ua dej num nyob rau hauv peb lub pawg ntseeg no kom peb coj tau Vajtswv tej dej num thiab peb coj tau Vajtswv lub pawg ntseeg no mus zoo, mus tiaj mus tug. Ces lub sij hawm tav su no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus ib pliag qhov no ces kuv cov lus qhuab qhia tav su no kuv muab txiav ib co lawm, rau qhov peb muaj hauj lwm rau yav tav su no. Nyaj peb cov no sawv daws kuj muaj cov tuaj tshiab tshiab thiab vim rau qhov kuv pom tau tias muaj peb cov tub kawm tshiab, tiam sis peb cov tub kawm Vaj Lug Kub tuaj rau lub xyoo no uas yog khóa 4 nyob rau ntawm trường Kinh Thánh no ces cov no kuv kuj pom peb ntsej muag txhua hnub ces peb nyob hauv tsev kawm no. Tshuav cov uas nyob sab nraud los kuv kuj tsis tau pom nej cov tuaj tshiab, li cas kuv pom nej cov ntsej muag tshiab tshiab ces kuv kuj zoo siab ua Vajtswv tus tsaug kawg nkaus rau lub sij hawm tav su no nej tuaj koom peb sawv daws. Yog peb muaj Vajtswv txoj lus, peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Timautes, phau ntawv 2 Timautes tshooj 2. Peb nqa Vajtswv txoj lus tuaj peb nthuav nyob rau ntawm phau ntawv 2 Timautes tshooj 2, nqe 20 rau nqe 21, peb 22 nqe 20 xwb. Nyob rau ntawm nplooj ntawv 397, 2 Timautes tshooj 2, nqe 20 mus rau nqe 21. Peb nthuav tau lawm, thov caw peb sawv daws sawv tsuag kuv nyeem rau peb sawv daws. 2 Timautes tshooj 2, nqe 20 rau nqe 21 hais li no. Thov muaj kaum ib tsis zoo peb nyeem. Nyob hauv cov neeg nplua nuj, tej tsev muaj tais nyiaj tais kub thiab tais zeb tais av. Tej tais nyiaj tais kub lawv muab los siv thaum muaj qhua tuaj, tiam sis thaum tsis muaj qhua tuaj lawv siv tej tais zeb tais av xwb. Yog leej twg tso nws tej kev phem kev qias tseg huv tib si tseg, Vajtswv yuav muab ib txoj hauj lwm tseem ceeb rau nws ua, rau qhov nws zoo siab muab nws lub siab thiab lub cev huv tib si rau Vajtswv kav, thiab tos ntsoov saib Vajtswv yuav txib nws mus ua txoj hauj lwm twg. Peb thov Vajtswv. Tus Tswv, peb thov txhawb nqa koj, vim koj yog peb tus Vajtswv thiab yog peb lub chaw, vim peb tso siab ntau rau koj hais tias koj yog tus yuav qhia peb, thiab koj yog tus yuav txhawb peb, koj yuav tuaj peb tog thaum peb tag kev cia siab ntawd. Vajtswv, peb yuav los mus kawm koj txoj lus rau lub sij hawm tav su no. Thov peb tus Vajtswv koj tus Ntsuj Plig dawb huv paub peb lub siab xav. Thov koj tus Ntsuj Plig ntawd los tshoov peb sawv daws lub siab kom peb to taub, peb nco tau koj txoj lus thiab peb kawm tau koj txoj lus. Thov koj tus Ntsuj Plig zoo kawg nkaus ua hauj lwm rau me nyuam tus kheej, txawj cev tej lo lus lawv li kws koj tus Ntsuj Plig qhia rau me nyuam tus kheej thiab tus Tswv. Es peb yuav kawm yuav mloog koj txoj lus muab tso rau ntawm koj. Peb taij thov tej no ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov. Peb sawv daws. Peb pom tau tus Vaj Lug Kub kws xib hwb Povlauj sau mus tua Timautes. Lub sij hawm qhov no yog xib hwb Povlauj tab tom, yog Timautes tab tom cwj fwm ib lub pawg ntseeg nyob rau hauv Axis. Lub sij hawm kws Timautes tab tom cwj fwm pawg ntseeg nyob rau thaj tsam ntawd nyob hauv lub xeev Axis ntawd, pom tau hais tias nyob pawg ntseeg ntawd muaj teeb meem thiab muaj ntau yam kev kub kev ntxhov, muaj txoj kev sib cav sib ceg, muaj txoj kev sib kom ua plaub ua ntug nyob rau hauv pawg ntseeg ntawd. Ces xib hwb Povlauj hnov tau txoj xov no, xib hwb Povlauj ntuas, thiaj sau tsab ntawv no mus ntuas Timautes kom Timautes txhob ua li cov tib neeg kws nyob hauv lub xeev hauv thiab nyob hauv pawg ntseeg hauv. Ces xib hwb Povlauj ntuas Timautes kom yuav tsum ua lub neej kom dawb huv, ua lub neej kom ncaj ncees, ua lub neej haum Vajtswv siab thiab ua ib tug tub txib kws ncaj ncees. Vim rau qhov lub sij hawm thaum ntawd Timautes tab tom cwj fwm pawg ntseeg nyob rau hauv Axis. Yog li xib hwb Povlauj thiaj ntuas Timautes hais tias kom txhob ua li cov tib neeg kws nyob hauv lub nroog hauv sib pheej sib cav mus txog ntau tsav ntau yam, sib pheej sib cav mus txog yam ub yam no, tej kev ntseeg cuav ntau qhov. Ces xib hwb Povlauj hnov tau txoj xov no, xib hwb Povlauj sau tsab ntawv no mus ntuas Timautes kom yuav tsum ua ib tug neeg ncaj ncees, ua ib tug neeg dawb huv, ua ib tug neeg tsim txiaj rau Vajtswv thiab ua ib tug tub txib ncaj ncees rau Vajtswv. Qhov no yog qhov kws xib hwb Povlauj ntuas Timautes rau lub sij hawm Timautes tab tom cwj fwm nyob rau hauv pawg ntseeg. Lub ntsiab lus lossis peb twb tau hnov kws cov Vaj Lug Kub kws kuv nyeem rau peb sawv daws lawm, ob nqe no kuv tis ib lub ntsiab lus rau peb hais tias lub tais tseem ceeb. Kuv cov tsib mas kuv kom peb nkag siab zoo dua, lawv li kuv cov tsib mas muaj ib lub npe hais tias chiếc bình quý trọng, tab sis mas kuv muab txhais ua lus Hmoob hais tias lub tais tseem ceeb. Muaj peb qhov li no rau peb. Qhov ib, lub tais tseem ceeb lossis lub tais tseem ceeb yog lub zoo li cas? Lawv li kws puag ta peb tau hnov tus Vaj Lug Kub hais txog, xib hwb Povlauj nws sau txog tus Vaj Lug Kub no mus ntuas rau Timautes, mas peb pom tau tias xib hwb Povlauj muab cov tib neeg ntseeg Yexus lossis muab pawg ntseeg ntawd los piv rau tej tais nyiaj tais kub nyob rau hauv ib tug tib neeg nplua nuj ntawd lub tsev, vim rau qhov tus Vaj Lug Kub no nws de kom txog tus tib neeg nplua nuj. Hais txog tus tib neeg nplua nuj nws siv txhua yam hauv nws lub cuab yig, hais tus cab tsib muaj ib lo tias tej yam sab nraum lossis tej yam kuiv, tej yam tseem ceeb, tej yam muaj nuj nqis. Mas tus tib neeg nplua nuj nws kheev siv tej yam khoom zoo li ntawd, tab sis peb cov tib neeg pluag mas peb siv cov khoom pheej yig, siv cov khoom kws yam nkaus li tias peb tias tsis muaj nuj nqis. Tiam sis tej tus tib neeg tus nplua nuj mas lawv siv yam khoom twg lawv siv yam muaj nqis, lawv tsis siv yam kws tsis tog dig li kws peb cov tib neeg tus pluag. Lawv li kws peb pom tau hais tias cov tib neeg nplua nuj no lawv mus rau hauv tej khách sạn, lawv mus rau yam khách sạn kws kib tshaj. Lawv li kws kuv tau nyeem hauv ib daim ntawv pauv tias muaj hauv Hà Nội no muaj cov ib lub khách sạn, muaj cov khách sạn kib kib mas ib hmo twg mas yog li 100 triệu ib lub fooj lawm. Tab sis kuv thiaj tshawb xyuas hais tias ua cas yuav muaj cov khách sạn kib npaum ntawd mas tsis yog 100 triệu ib hmo xwb, ib lub fooj xwb. Tiam sis kuv xyuas cov luag neeg mus pw mas coob tshaj li. Cov tib neeg nplua nuj yog cov uas zoo li ntawd, lawv tsis khuv xim nyiaj txiag vim lawv nyiaj txiag ntau li ntawd. Mas peb pom tau hais tias tus tib neeg nplua nuj mas nws siv nws tej khoom mas peb tsis tưởng tượng tau hais tias yog yam zoo li cas. Tiam sis peb pom tau hais tias xib Pov Lauj nws muab pawg ntseeg no piv rau, lossis muab txhua tus tib neeg no piv rau tej twj tej tag lossis tej cuab yeej uas nyob rau hauv ib tug tib neeg nplua nuj lub cuab lub yig. Vim li cas ua cas xib Pov Lauj yuav piv li ntawd? Qhov ib, lub tais kws tseem ceeb yog lub zoo li cas? Peb pom tau tias cov tais kws tseem ceeb kws Vaj Lug Kub hais txog no mas yog tais nyiaj tais kub. Lawv li kws nqe Vaj Lug Kub no hais yog tais nyiaj tais kub. Ces yam no yog yam tseem ceeb, peb pom tau tias tais nyiaj tais kub mas ntshe yog muab los mus, yog muab nyiaj muab kub los mus ua khob, los mus ua lib, los mus ua pawv ntsev tej mas ntshe yog muaj tsawg. Yog muaj los ntshe peb tib neeg pluag no peb yuav yuav tsis tau tej tais nyiaj tais kub ntawd los sis tsuas yog cov tib neeg nplua nuj lawv thiaj muaj feem mus doom txog cov ntawd, chwv txog cov ntawd. Peb cov no ces thov ntsia xwb. Lawv li tus nyuam qhuav lub xyoo dhau los, kuv kuj tsis tau yuav kuv lub rooj huaj no, kuv mus ntshe yuav ib lub cob tom tes thiaj paub kev ua dej ua num, thiaj paub lub sij hawm ua dej ua num. Kuv mus ncaj rau ib lub suab muag rooj huaj ces kuv ces nrhiav cov li ib ob triệu yuav xwb. Kuv mus rau lub suab ntawd ces kuv nug tes cov rooj huaj no ces muaj cov ib ob triệu cov ntawd tsis muaj. Peb lub suab no peb muag cov ib lub 400 triệu no li. Ces kuv tias, Ob, yog li ntawd thov txim, kuv los nyob rau koj lub tsev lawm. Ces peb pom tau hais tias no yog cov tib neeg nplua nuj mas luag thiaj siv tau tej niag khoom kws kim ntawd. Tej yam ntawd peb pom tau hais tias ntshe nws kuj tsis zoo pes tsawg, maiv laub ho ntshe nws kuj tsis zoo pes tsawg, tab sis ntshe yog vuam nyiaj vuam kub, lossis tej nyuag tais kws peb pom tau tias tseem ceeb thiab luag muag kim. Vim li cas ua cas luag yuav muag kim li ntawd? Yog nws muaj ib yam chất liệu, ib yam txab kws tseem ceeb kws muaj nuj nqis uas nrog lub tais ntawd, lub tais ntawd nws zoo, uas nrog lub tais ntawd, lub tais ntawd nws tawg tsis tau, uas nrog lub tais ntawd, lub tais ntawd tsis zoo nkauj. Peb pom hais tias lub tais kws tseem ceeb mas yog lub kws tias xib Pov Lauj hais txog tias tais nyiaj tais kub. Yog li xib Pov Lauj muab cov ntseeg txhua tus piv rau tej twj tej tag hauv ib tug tib neeg nplua nuj lub cuab lub yig. Yog li tus tib neeg nplua nuj ntawd tus piv txog leej twg? Tus tib neeg nplua nuj ntawd ho piv txog leej twg li? Thiab lub tais nyiaj tais kub nws ho piv txog leej twg? Lub tais ntoo tais xyoob tais av ho piv txog leej twg? Peb sim xav ib pliag seb ua cas xib Pov Lauj yuav hais txog ib yam no tseem ceeb mus rau peb kawm. Yog peb dau saub, yog peb nyeem mus nyeem los, yog peb to taub ntu Vaj Lug Kub no mus kom tob mus deb mus dav mas peb pom tau tias peb tus kheej no yog av yog tais, av tais ntoo xwb tsis yog dab tsi. Yuav ua li cas kom peb yog ib lub tais kub, yog ib lub tais nyiaj, yog ib lub tais kom ntig tau yam tseem ceeb nyob rau hauv peb tus tib neeg? Peb pom tau hais tias tus tib neeg nplua nuj no, tus xib Pov Lauj nws hais txog no, yog nws hais piv txog Vajtswv. Lub tais nyiaj tais kub piv txog tus ntseeg tseeb, tus uas ua lub neej dawb huv rau Vajtswv. Lub tais ntoo tais zeb tais av yog piv txog tus ntseeg ua lub neej ywj siab thiab ua lub neej li neeg ntiaj teb, Vajtswv siv tsis tau thiab Vajtswv yuav tsis siv tus ntawd. Yog li peb txhua leej txhua tus ib leeg yog ib lub tais kub rau Vajtswv. Tiam sis kuv thov nug peb hais tias peb yog lub tais dab tsi rau Vajtswv? Koj yog lub tais nyiaj lossis koj yog lub tais kub lossis koj yog lub tais zeb tais av lossis koj yog lub tais ntoo? Li kws xib Pov Lauj nws hais txog ntu Vaj Lug Kub no, muaj tej tais ntoo tais av rau hauv tus tib neeg nplua nuj ntawd lub tsev. Peb tab tom nyob rau tshaj plaws, tsis muaj leej twg luag npaum tus tib neeg ntawd lossis npaum tus kws peb tab tom nyob ntawd. Tus no yog koj yog kuv, peb tab tom nyob rau ib tug txiv neej nplua nuj, nyob rau ib lub cuab yim nplua nuj. Tus ntawd tab tom siv txhua tus, siv koj siv kuv peb txhua tus. Tab sis peb sim ntaus nqi rau peb tus kheej seb peb yog ib lub tais dab tsi rau Vajtswv. Peb yog lub tais nyiaj lossis peb yog lub tais kub lossis peb yog lub tais av lossis yog lub tais ntoo tais zeb rau Vajtswv siv. Qhov no kuv tsis nug peb txhua tus, tab sis peb rov qab ntaus peb tus kheej, ntaus nqi rau peb tus kheej hais tias kuv tab tom yog lub tais li cas rau Vajtswv. Kuv puas yog ib lub tais kws Vajtswv siv tau hais tias npig tau yam tseem ceeb rau Vajtswv? Kuv puas yog ib lub tais kws tawb huv kws Vajtswv yuav siv tau ntim tau ib yam tseem ceeb rau Vajtswv? Seb peb puas yog tus tib neeg zoo li ntawd? Kuv puas yog ib tug tib neeg li ntawd? Nej puas yog ib tug tib neeg zoo li ntawd? Vim peb nyob rau hauv tus txiv neej nplua nuj ntawd lub tsev, tus txiv neej nplua nuj ntawd yuav siv peb txhua tus. Tab sis peb yuav ua li cas kom peb tsis muaj yam kws phem nyob hauv kom Vajtswv lossis tus txiv neej nplua nuj ntawd muaj peev xwm yuav siv peb kws yog lub tais rau Vajtswv? Qhov thib ob, lub tais ntawd nws tsis ntim tej yam phem. Qhov tom qab kuv hais rau peb tias lub tais tseem ceeb yog lub tais nyiaj tais kub. Qhov ob no tias lub tais ntawd yog lub tais kws tsis ntim tej yam phem. Lub tais nyiaj tais kub mas luag tsis lam muab los ntim yam tsis zoo, lossis ib lub tais twg dawb huv lawm, ib lub hlib twg lossis ib lub tais twg dawb huv lawm, luag tsis lam muab los ntim yam kws tsis zoo, yam phem yam qias. Tab sis ib lub tais kws dawb huv tiag tiag hais tias yuav siv rau hauv lub cuab lub yig los mus rau kev noj kev haus los mus rau txoj kev sib has thaj neej nyob rau hauv peb lub cuab lub yig ntaus zaub ntaus mov no, peb tsis lam muab lub tais ntawd coj mus ntim yam tsis zoo rau tom tej hoob nab rau tom tej yam, peb tsis lam muab los mus ntim yam. Tab sis ib lub tais kws siv tau hauv ib lub cuab yig, ib lub twj tais twg siv tau ib lub cuab yig, lub tais ntawd lossis lub ntim ntawd, lub khob ntawd yuav tsum yog lub khob kws dawb huv kws peb siv tau, tsis qias peb, ces peb thiaj siv tau. Ntawm peb txhua tus tib neeg rau Vajtswv los ib yam nkaus li, vim peb yog ib lub khob rau Vajtswv, vim peb nyob rau hauv tus nplua nuj lawm nws yuav siv peb. Yog li peb tus tib neeg, peb yog ib lub tais rau tus tib neeg nplua nuj ntawd, kom peb txhob ntim yam phem, peb txhob ntim yam tsis zoo, peb txhob ntim yam phem qias, es Vajtswv thiaj yog tus siv tau peb. Qee yam cuab yeej twj tais luag siv yam zoo lossis siv keev niaj keev xyoo ntawd mas yog lub tais ntawd yog lub ruaj, muab yam tsab liam zoo coj los tsev taw, muab yam tsab liam zoo coj los xam xuab kom lub tais ntawd zoo ruaj tau. Tiam sis muaj qee lub koj siv ib ob lub hlis, muaj qee lub koj siv ib nyuag thawj zab, muaj qee lub koj siv ob peb hnub tej nws twb tag, nws twb piam. Mas peb pom tau hais tias lub tais kws tus txiv neej nplua nuj ntawd siv, lub tais kws peb lub cuab yig ntawd siv, yog lub kws yuav tsum siv tau. Koj yuav siv thawj zab ntau zaig mus li cas los kav liam, tab sis lub tais ntawd yuav tsum yog lub kws siv tau. Tsis yog koj siv ntim dej kub, tsis yog koj siv ntim yam ub yam no ib ob zaug ces tawg tshe lossis piam kiag. Kuv xav kom peb cov no txhob zoo li ntawd, vim peb tsim tsis tau yam kws yuav ntim. Mas kuv xav kom peb cov no peb to taub qhov kws Txiv Pov Lauj sau mus ntuas rau Timautes ntawd. Kuv xav kom peb cov no ib leeg yog ib lub tais rau peb tus Vajtswv tus nplua nuj. Txhua yam cuab yeej hauv peb lub cuab yig ib yam siv lawm ib yam. Tej twj tej tais ntawd nyias muaj nyias nuj nqis. Tej twj twb teb tag ntawd ib yam siv mus rau ib txoj hauj lwm. Piv xam li kws tej nyuag tais nyuam tais tub tais miv peb kuj tsis lam muab los mus ntim tej yam kws quá nhiệt độ, yuav ua rau nws piam, yuav ua rau nws caws, yuav ua rau nws liam sim. Peb tsis dev nuav hais tias peb yuav mus siv li ntawd. Yog li peb txhua tus kws nyob rau hauv Vajtswv lub xib tes, peb txhua tus nyob rau hauv Vajtswv lub hwj chim, nyob rau hauv Vajtswv lub xib tes, Vajtswv siv peb txhua tus lawv li kws Vajtswv lub siab nyiam, thiab Vajtswv siv peb mus raws li Vajtswv tus dej siab, Vajtswv siv peb mus raws li qhov kws peb lub peev xwm, Vajtswv siv peb mus raws li qhov kws peb txoj kev txawj kev ntse, kws peb tswj tau, peb thaiv tau, peb tiv tau yam. Vim peb cov no ib leeg yog ib lub tais rau Vajtswv, ib leeg yog ib lub khob rau Vajtswv, ib leeg yog ib yam khoom tseem ceeb rau Vajtswv. Tab sis muaj ntau zaus Vajtswv siv peb, Vajtswv xav siv peb, tab sis lub khob ntawd ntim tej yam tsis zoo, ntim tej yam phem, ntim tej yam tias Vajtswv yuav ua cas siv tau koj, siv tau kuv peb sawv daws. Lub khob kws peb yuav siv ntawd yog lub dawb huv, yog lub kws lus cov tsib hais yog lub kws yuav tsum khoob lug, es tsis muaj yam phem qhia nyob rau hauv lub khob ntawd es peb thiaj siv tau. Qhov thib ob, lub tais uas tseem ceeb, nws yuav xaiv raws li nws siab nyiam. Lub tais uas tseem ceeb ntawd nws puas xaiv raws li nws lub siab nyiam? Qhov ib, lub tais uas nyob hauv lub duab lub ywg, lub tais ntawd tsis muaj peev xwm yuav ua raws li lub siab nyiam, vim txhua yam cuab yeej twj tag nyob rau hauv peb ib lub cuab lub yig twg, peb siv nws, nws tsis muaj quyền yuav chống lại rau peb, nws tsis muaj txoj cai twg yuav cam dhau peb, tsis pub peb siv nws li. Txhua yam cuab yeej twj tag hauv peb lub cuab lub yig, peb siv nws hoàn toàn phụ thuộc rau peb. Peb xav siv nws mus ntim yam twg, peb xav siv nws ua teg dej tus twg, peb xav siv nws ntim yam dab tsi, lub tais ntawd lub khob ntawd tsis muaj quyền chống lại rau peb thiab tsis cam rau peb ib qho no. Ntawm peb tus kheej, ntawm peb tus tib neeg nrog rau Vajtswv los ib yam nkaus li ntawd. Vim peb yog yam kws nws tsim, yog nws tsim tau los no nws siv lawv li nws lub siab nyiam, nws siv lawv li kws nws pom zoo. Yog li peb cov no tab tom yog cov kws Vajtswv xav siv peb, yog cov kws Vajtswv xav yaum peb, xav siv peb kom peb ua tau yam kws zoo pub rau Vajtswv, thiab xav siv peb kom peb yog ib lub tais muaj nqis, yog ib lub tais tseem ceeb rau peb tus Vajtswv, kom peb pab tau pawg ntseeg, kom peb ua tau nws tej dej num, kom Vajtswv siv tau peb ua tau yam zoo pub rau Vajtswv. Peb pom tau hais tias peb yog ib tug tib neeg tus Vajtswv tsim, peb tsis muaj txoj cai hais tias peb yuav cam yam kws Vajtswv pom zoo, peb yuav cam qhov kws Vajtswv pom zoo hais tias koj ua tau, pom zoo hais tias koj txaus siab, pom zoo hais tias koj muaj hwj xwm, pom zoo hais tias koj yuav coj tau, koj yuav ua tau. Qhov thib peb, lub tais uas tseem ceeb, lub tais ntawd tsis poob nqis. Cov tsib hais tias tsis muaj giá trị. Lub tais tseem ceeb thaum twg thaum nws vẫn muaj nuj nqis, nws tsis poob ib qho nqis. Yog ib lub tais uas nws muaj yam tsab tiam zoo tiag, lub tais ntawd txawm yog koj nyob tiam twg los lub tais ntawd hoàn toàn nuj nqis tseem nyob nws lub, thậm chí càng ngày nws càng muaj nuj nqis. Peb pom lawv li kws Niaj hnub nim no peb pom tau txhua yam muab giá trị, tab sis peb pom tau vàng bạc tsis muab giá trị, kim cương tsis muab giá trị. Ib xam li koj yog ib tug, koj yog ib lub tais kub, koj yog ib lub tais nyiaj. Peb pom tau hais tias kub thiab nyiaj muaj nuj nqis daws daws. Hluav taws los tsis kub, li kwv Vaj Lug Kub hais tseg. Yog li ua cas kom peb cov no peb yog tej twj tag rau peb tus neeg nplua nuj ntawd lawm, yuav ua cas kom peb txhob muab giá trị, yuav ua cas kom peb txhob poob nqis, yuav ua cas kom peb yog lub tais kom peb txhob poob nqis, kom thaum twg los tib neeg xav siv, kom thaum twg los pawg ntseeg xav siv, kom thaum twg los Vajtswv cov tib neeg xav siv, thaum twg los Vajtswv yuav xav siv koj. Qhov no yog qhov kws lub tais nyiaj tais kub. Lub tais nyiaj tais kub ntawd txawm yog nyob tiam twg los nws yeej muaj nuj nqis rau txhua tiam, daws daws rau tom ntej, txhua tiam rau tom ntej, nws tsis poob nqis. Peb yog cov tib neeg nyob rau hauv tus txiv neej nplua nuj ntawd lub tsev, kuv xav kom peb, nej thiab kuv peb yog ib lub tais nyiaj tais kub. Txawm peb tsis yog tais nyiaj tais kub los kav liam, tab sis kom yog tias yog peb yog tais xyoob tais ntoo tais zeb tais av los kav liam, tab sis kuv xav kom peb yog lub tais dawb, yog lub tais muaj nqis, yog ib lub tais kom siv tau, yog ib lub tais kom lub cuab yig ntawd siv tau. Txhob dim tej yam khoom phem qias. Ib lub tais twg yog peb nyob hauv lub cuab lub yig, yog hais tias ib lub tais twg ntim ib yam phem qias, lossis me yaus coj tej tais nyiaj, coj tej twj tej tais ntawd mus ntim av ntim yam ub yam no phem qias lawm, yog peb ntsia ntim yam phem qias lawm peb puas tseem xav muab los rau zaub rau mov noj? Yog peb cov no tsis muaj leej twg yuav xav siv li. Yog li peb nrog rau peb tus Vajtswv los zoo li ntawd. Koj thiab kuv peb nrog rau peb tus Vajtswv los zoo li ntawd, vim peb yog ib lub tais rau tus tib neeg nplua nuj, rau tus txiv neej nplua nuj ntawd lawm. Xav kom peb cov no, peb yog tus tib neeg, lossis peb yog lub tais kom khaub lug rau peb tus Vajtswv siv, txhob ntim ib yam phem qias, vim Vajtswv tsis xav siv. Xav tias kom Vajtswv lub txoj lus no ntuas koj ntuas kuv ntuas peb sawv daws, kom peb mus rau hauv Vajtswv lub txoj lus, kom peb paub hais tias kuv yog lub tais rau Vajtswv, kuv yog ib yam khoom rau Vajtswv. Yog li kuv yog yam khoom rau Vajtswv siv lawm, kuv yuav ua cas kom kuv txhob ntim yam tsis zoo? Kuv yuav ua cas kom kuv txhob ntim yam phem qias kom Vajtswv siv tau kuv, kom kuv muaj nuj nqis, kom kuv txhob poob nqis? Es cia Vajtswv siv peb cov no txhua tus. Txawm yog peb nyob rau theem twg, peb nyob rau qib twg, los kom peb nco ntsoov peb yog ib lub tais rau hauv ib tug neeg nplua nuj. Peb yog ib lub tais rau hauv ib tug neeg nplua nuj. Tus ntawd yuav siv peb, tus ntawd yuav siv koj, tus ntawd yuav siv kuv, kom kuv no khaub lug, kom kuv no txhob ntim tej yam phem. Es cia kuv tus Vajtswv siv, cia Vajtswv xaiv peb, cia Vajtswv siv peb. Amees. Peb thov Vajtswv. Peb tus Tswv, peb thov ua koj tsaug vim peb tau los nyob rau hauv koj. Koj yog peb tus Tswv, peb yog txhua lub tais rau koj. Koj yog tus txiv neej nplua nuj, koj nyob mus ib txhis, koj tsim peb los, koj xav siv peb. Tiam sis ntau zaug peb ntim tej yam phem phem, peb yog ib lub tais tsis dawb huv. Txawm yog peb yog tais xyoob tais ntoo, tais zeb tais av xwb los, tus Tswv thov koj txhob cia peb ntim tej yam phem phem, tiam sis kom peb dawb huv rau koj. es koj siv tau peb, kom peb yog ib lub tais ntim tau txhua yam uas koj yuav siv tau peb mus pab tib neeg ntawm cuaj uas ntseeg koj. Es thov tus Tswv koj cog koj txoj lus no rau peb, kom koj txoj lus no ciaj sia ntsuab xiab hauv peb lub siab lub ntsws, kom peb hloov ua tus tib neeg tshiab, kom peb hloov peb lub neej tshiab. Tus Tswv, peb thov txhawb nqa koj thiab thov ua koj tsaug ntau kawg nkaus. Muab koj txoj lus no fij tso rau koj ua tus cog rau peb lub sij hawm no. Peb thiaj taij thov ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Lub sij hawm no peb thov Vajtswv xaus. Vajtswv Fab Tais tuaj, peb ua koj tsaug koj pub lub sij hawm zoo rau peb tuaj pe hawm koj rau hnub no. Los ntawm tej suab nkauj peb qhuas koj, los ntawm qhov peb tau tuaj mloog koj txoj lus rau hnub no, thov kom yog ib qho dej siab dej ntsws uas peb txhawb nqa koj, thov koj txais peb tej kev qhuas koj los ntawm peb lub siab lub ntsws hnub no. Ua li ntawd thov koj muab koj txoj lus hnub no los mus ua zaub ua mov yug peb sab ntsuj plig kom peb nyob ze ntawm koj lub xub ntiag thiab ua tau lub neej haum koj siab. Lub sij hawm no peb kuj ho yuav xaus kev pe hawm Vajtswv koj, peb yuav rov qab mus so. Lossis hais tias me ntsis ntawm no peb ho yuav ua txog kev xaiv tsa thawj coj mus ntxiv. Thov koj nyob nrog peb, es koj pub rau kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub lim tiam tom ntej no. Peb ho yuav mus ua dej ua num rau txoj kev twg, peb cov uas ho kawm ntaub kawm ntawv los kom peb ho kawm tau zoo, peb ua dej ua num los kom peb ntsib kev kaj siab noj qab nyob zoo. Yog koj tsis tau rov qab los, thov koj coj peb sawv daws rov qab tuaj mus pe hawm koj nyob rau lwm niaj lwm zaug ntxiv. Peb ua koj tsaug, peb muab peb sawv daws txoj sia lub zog, lub neej txoj sia tso ntawm koj lub xub ntiag, thov Tswv Yexus koj ua tus tsom tus saib xyuas, koj foom koob foom hmoov rau peb thiab Vaj Ntsujplig koj nrog nraim peb. Vajtswv Yawm Saub koj yuav tuaj pub txoj kev sib hlub sib raug zoo rau peb. Peb ua koj tsaug, peb taij thoob thov moo ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe ua zoo. Amees.